N dee ni ku baŋ ni nyɛ m bibigi bia maa. Ka di nyɛla a zaŋla a biɛli paɣa gbaŋ zaŋ bibigi bia maa, mali n dee yi chaŋ ka di ti nyɛ lala, n ku nyu a lahi ti m pa paɣa maa. A nya bia maa n-kpe o na daba apɔin, bia maa ŋun dee bi nya alaafee, din yɛn ti niŋ maa ni o ku bɔri li ni fo o nyaaŋa so gba wuhi o ninni. Ti kpɛm sani maa, m be shiru maa mi o. M ma nyɛvili ga o pam, a yi di kuli kpaŋ a maŋa n-nyɛ nachimba m-bu o viɛnyɛla ka bɛ yɛn ku o. Allahu Akbar! Naawuni zuɣu yi n-lee yi niŋ mistake ka m paɣa ŋɔ bi kpaŋ ka wali n-kpi, fo na ni ku o tabili balli kam. To di zuɣu kum maa din paag o, a yi baŋ ni tooi nya nyin guum o soli ka nya binshɛɣu din yɛn niŋ. To ni ti ka baŋ ni doo n-nyɛ maa, ka nya ŋmati ti chaŋ. Bahi yuli din guhi ʒim je, di ni mali kɔbiri gbamda. A daa shiri tum tuun biɛri. Tuun biɛri zaɣ maŋli ka a fa shee tuuba maŋa ka. Ni o ni daa yɛli yaa ni a Naawuni ŋun nyaaŋa ni jilima lan kani, a yi yɛrigi bindoo ka di be kawa ni o yi kani o nya bindi pa di zuɣu. Ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla, yili ŋɔ maa yili n-ka m mɛli ti ye yili m-bala. N Duuma kɔŋko m-mi din simsa dabili dunia ni. Nyaaŋa di shiri biɛla.